Hello guys, hinkhe tini kheno oro Monu Bazar ni ching start khaisinai ta vlog hinkhe. Hinkhe tabok kheno ang miya phuru ni video no tini upload khaina ta. Hinkhe tini upload khaimani bwswk MB rok thang kisa nai naigra di upload wng tong do. Ani rok no phunai da upload wng tongo hinkhe tak nai di bwswk. Mane 30% ole omo hata. Ole omo upload wng tongo MB nai nai di MB. MB nai di bethaka. Oi, oro se. Ole MB nai di 2 GB. Hinkhe guys, omo tak hinkhe ang direct moto vlog o khe malai lai sinai ta. Kwchalmani pore khe oro bathak bai satung bo kutung mang tong hai ki onek kosto wng tongkha. Abono tabok khe moto vlog o naisidi do. Aswk Tezpur ni hinkhe no video upload khaimani nukha nang tini 4ta somoi rogo ang danai ta video. Hinkhe ta khe thang lai sinai direct moto vlog o wngkha ta. ओ, मेरा मंजिल कहाँ पर है, वहाँ पर जाऊंगा और एंजॉय करके रहूंगा यार। लाइफ का एंजॉय मजा कुछ अलग है। चलो, जहाँ पर जाएगा इतना तक है। Oh, guys, hinkhe omo tei kaisa kok hinkhe hai si do. Nirok je omo miya phuru ni video no nai ba interest nangjak kisa comment rok khailai di hai si. Onek kosto wngkha hai si ang o video khaini. Khaimani hai si. Hinkhe bono paiya sa khe naidi. Tei kaisa jaga digi phai ta. Omo khe Santi Bazar road wngkha ta. Hinkhe Santi Bazar road o chalok tongkha ta. Omo hai road kaham khe se chalok ni je moja nango bo hai khe tei moja se nangya hai si. Guys, life में क्या करना चाहिए थोड़ा बताओ ना। भाई की कसम यार, प्यार किसके साथ कर दूं, किस किसके साथ। Hamjak samono rwsinai. Guys, hinkhe omo tei kaisa hinkhe no, noni ang daily watwi de rw, watwi watwi. Tini se aswk dini pore tini se watwi rok kom khe wngkha hai se. Boni pore khe daily watwi mang, watwi mang. Are, nok ni sa se ongkhorni rok problem wng thango hai se. Hinkhe reaction video rok khaini sa se kosto. Reaction video sa se khaini time rok maya reaction video. Ba, watwi tini sa se nokha saya, tini bo judi watwi phaikha khe tini video khaimaya khana hai se. Tini le porwale, please. Watwi ta phaijak de tini. Hinkhe je kwtal rok wngkhe ba judi ani channel judi tak nai tongkha khe ba like, share, subscribe khaidi. Tei comment bo khaidi je muito khe. Oho, ye to dekho. Or jaga se kakaui ne tongo hai se ba omo hai jang chwrai phuru ya de. Or jaga rogo se kakai tongo hai se muito ma khe bono ang ba khuchi jao hai se please. O din rok no ang le jibono pok maya hai se. Ba, tini aswk dini pore yang digi Santi Bazar ni tini se phaijak, bahai rok sani location yang bo, o, yang digi le swkang current post rok change khai phai hata, yang kwchang tongo, yang kheno original. Ba, guys, Santi Bazar swkang ni sai kisa rasta rok hamwi thang swkang tei kisa hamya tongmani tale main road kaham mang thang hai se rasta rok. Ba, hai tongthok hai se ma hai rasta kaham khe te. Oho. चला गया रे, चला गया। रुको, धीरे से चलाओ यार, धीरे से। Twlwk twlwk chalok di te. Oro problem deng tong. Accident sing khana ble. Oh, accident ya ble. Ang ba accident deng hwnsi. Guys, ang swkang agi de omo waisa thanai bosorok naina do. Ani loge rok bai phai phuru or jaga ni ang kasongjak. Aphuru khe ang ro mungsa kwrwi ble. Hinkhe aphuru jaga ang 500 taka se ma rokha. 500 taka chwng fine makha. O ma rokha ta license kwrwi ni ani loge. Ang kheno 200 taka ma rokha. Ani kheno omo glass thujak ya hinkhe ba ma rokha ta 200 taka. Aphuru borok sao do, omo ni 250, 250 ma rwnai sao ta, hinkhe ang 250 ya ano 200 taka, 200 taka khe ang rwmanai ha. Ang borokno sa ta, hinkhe borok saka, "Kisa please," aphuru no saka, "Ano jeba keba roi rohorgra di. Ang yang digi thangjaknai, Santi Bazar digi thangjaknai," hinwi ang borokno sa ta. Hinkhe do ako 200 taka phano roi rwsidi hinwi 200 taka rwkha. Romani pore khe ang ma thangkha ta. Ba aphuru si suku nung hai si. Oho, turula. Zindagi ka maza. Miya aphuru video edit khai ta guys. Miya aphuru edit khaimani si ang 3ta jora edit khaimani dwk thangkha. Thumbnail rok khaite khaite dwgwi thangkha ta. Hinkhe ba kosto nang hai si video kaisa edit khai khaini. Kwdwkma kwdwkma guys. Video edit khaimani kosto ni bagwi like kaisa pha rosiri hai si. ओहो, देखो, मेरे को भी चाहिए यार ऐसा, ऐसे कोई जाता है ना, मेरे को भी ऐसा वाला चाहिए। Nokha bo naile, nokha bo chathai asi. Bophuru ba watwi phainai, tini sa watwi phaikha khe mungsa khaimaliya khani ha. Watwi phai phai ne disturb wngkha, hai se chwngbo kosto wngsokha, watwi mang, watwi mang khe. Hai, naigra di yang dike bahai bo. Buphang bwlai se kwrwi, buphang bwlai. Buphang bwlai se kwrwi kha. Twi kwbangma wng tongkha bwle, hinkhe buphang bwlai rok kwrwi kha ta. Guys, hinkhe yang tei bo omo gorchi rogo thangma hwnwi sabai bwle baksa. Oho, maja to alag hai yaar. ये कौन सा टैंकी है? Tanker, tanker, tanker. Ama. Guys, hinkhe Santi Bazar, finally Santi Bazar sokpai ha. Naidi hinkhe Santi Bazar ni tak bahai rok bisingo thangwi nailai sinai ta Santi Bazar rok bahai rok wng tong. Kwdwkma wngkha Santi Bazar o ani loge je pro bike na phai pro, aphro dino phaimani Santi Bazar o ta tabok sokpai. Mane 2 mas rok kai thang ta Santi Bazar phaijak ya. Yang le twma bwtang hai flag ma si khaibaijak. Hey, मैं तेरा girlfriend, तू मेरा boyfriend, मैं तेरा मैं no na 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 na. Hao. क्या मजा आ रहा है मेरा को। यहाँ पर बजाज शोरूम का सर्विसिंग चल रहा है यहाँ पर। आप लोग भी सर्विसिंग कर सकता है यहाँ पर आके। देखो, ऐसे देखने को मिल जाएगा। इधर भी है ऑटो वाला, इधर भी है ऑटो वाला। ओहो, लड़की भी बात कर रही है। आहा, क्या बात है। लड़की लोग भी, लड़की लोग। Hwnkhe guys, ang khe kha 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 Eco Park o thangnai tong ta. Eco Park o thangni bwswk twngnai siya kho. Lo khai ni lesni ta. Bahai bo kisa guri bai no phunuknai do. Mungsa se kwrwi bla. Ang khaini boro le. Naisidi. Omo ta ang bwskangni no kisa phunukno ora ungkulok twi. Le bo hai. Hambai phu hambai, chini kok bai se rojak. O, uro se ang Facebook rogo bo waisa nukta Andros, Andros rok khe.